Lwak me agago man an kancila abic me Wall Sub County nyinga Odong Richard Stanley alegi tutwal ka itye ka timo gin mo ci kong imiya kare manok iwiny lokka-ni. Lwak me agago kacokke ma kilwongo i yo matir ma kilwongo ni council meeting pa lutela me agago district local government tin oranoko calo tuno kor coo ma council meeting pe romo timme pien quorum ni wel dano ma myero gudony i ot dok onok. Councillors gujemo woko. Alego ni in ma onongo pe ingeyo kit ma councillors tye ka deno can kwede wun lubol kwir ma tye woko ma pe wungeyo kit ma councillors abic ma kiyerogi me cung pi sub counties mapatpat ducu i district council me Agago. Kikwongo wa i nino aparabongwen me dwe me abic mwaka alip aryo ki pyeracel. Kobedo i caa-ni odoko tin oromo mwaka acel ki nino acel ma yang kikwongwa wan pud pe kiculo kit kancil allowance mo keken. Council allowance nongo tye iye full council meetings ki committee meeting nyo sector meeting ma dul moni me pur yo bedo pat, dul yo me education bedo pat, dul kono me gedo bedo pat, dul mo kono me pur bedo pat. Committee meeting ki council meeting ma yayang Wun wuye wa tye nino 20 me dwe me abic mwaka 2020, kikwongo wa i nino 14 me dwe me abic mwaka 2020, tye mwaka acel ki nino acel. Ci en ada pe ok i lee to, kadi wa en iri i poto mene ok kwa i buco poto. Me namba aryo, ever since wan wabed kati ki resolutions onyo moka ki pronouncement ma mego macalo council me Agago, ni kadi in i kontrakta ma itiyo ma lwang ito i ngeyi ki in i kontrakta ma dong ki blacklisting in oko pi tic ma nongo itiyo i finance year mukato ca-ni obedo tic ma pe rwatte ki wel cente omyero pe kimiyi kontrak ka in kontrakta ma tic ongayi oko omyero pe kimiyi kontrak ma romo aryo kadi dong itiyo ma lwang ito i ngeyi. Local Government Council ma agago regulating ni pe kimi multiple contracts awarding. Waketo ki pronouncement ma megwa kobed i caa-ni ma wan oloko ni an example calo Apuru ki Kilibi tye ka nongo contract 90 Apuru 90 Kilibi 40. Honestly ka company acel acel onyo firm acel acel tye ka nongo contract 40 50 kun kimino gi i dwe aryo keken eni tum nining? Executives ma gin bedo ma gi running the daily affair administration pa district ma gineno ni gin i supervising cow gineno ni gikwanyo ki bolo cen. Executive bene en acel eni-ni ma gin myero gunen kit ma ka otiyo kwede ki lutic pa gamente-ni. I am sorry to report bot lwak me Agago ni role pa won kom kit ma kimiyo ka maleng i Local Government Act Cap 243 with Amendment 2020 ma kimiyo ka maleng i Section 24 Subsection 1 Roman number A, C, D respectively miyo ka maleng kero pa won kom me monitoring the daily administration me tiyo tic on behalf of the council. Chairman should act and do supervisory roles on behalf of the council. Ka in ipe penyo kubed cani, kubed lutic pa gamente ni te telo district. Won kom dong tye ceremonial ni won kom dong tye mere dong kome enu ento ticce onyo dwone onyo kerone capacity me lwongo latic pa gamente me kelo en to the order ni gin ma kit tye timone kede bal pe tye ka time. I am saying this pien even in the contract inongo ni lutic pa gamente tye ka mako contract. Inongo ni bene en chairman acel-li ka dong companies mukene ocito ka penyo tic aa eni me a won kom aa eni me a won kom ki executive now tic dong peke Cow has reached a climax ma dong o compromising district executive committee these are the people ma council has delegated them to play a fundamental roles of supervision obedo dong peke. Ci to my dismay to our sincere reporting to the voters of Agago district ni jami ma un wuyerogi pe tye ka rwatte. Wun wu planting mangoes you expect to harvest guavas. Wun wupito lanywagi mayembe wutye ka mito ni gubed cano kar guavas pe twere. The people who you have voted them these are the right people ma cannot implement council resolution. Amito bene atitti dano state of affair pa district ni district me Agago eni latin council meeting oturo oko ni ngo ma tye Agago district i 2021, 2022 neno kit ma ker pa local governments performing kwede ma gilwongo ni local government performance review 2020, 2021 finance year Agago district en aye obedo district mucoko i namba aryo after meno Kolo district ma ki i West Nile. So ka dano tye ka lak kany aa Agago district tye ka tic maber basing on performance ma office pa prime minister aye releasing woko kinongo ni district ma dong ocoko ma pe tiyo ki lim pa gamente Agago district. Lok me namba aryo Agago district i financial year mukato can 2021 2022 ma nongo wan pud tye i campaign me bino Agago district odwoko cente billion aryo ton abic. En ma gubedo calo wan olok-ki, site visit pi contracts work mukene onyo tic ma omyero giti macalo contract pud kitye ka miyone amiya and wadong ki nino mapol nyutti 90% pa project me agaga odongo lobo ma myero gicit iti kono myero gituc coron kwene kono placenta tree myero giyub kwene kono fencing okadoko kono ngo kono yubo yo kwene centene obidok almost 90% pien ma wan oloko ni i lweny during procurement nyo yo me miyo contract Miti pa lutela me wibye ma gin tye executive obedo dwong ma oweko procurement committee ki contract committees ki evaluation committee pe romo tiyo ticgi oyot basing on ngo onyo public procurement Act and disposal act cik ma doro kit ma myero kimi contract woko ni miti ma a ki bot luwibye ma woko ki miti pa contractors ma compromising executive oko oweko process ma myero kimi contract woko ni wek can ori ko and dong wadong ki dwe aryo. Site pud itye ka miyone tin, ka mukene pud tye ka running site. Ci ada, man eni gin ma lwak me agaga myero gunge. Jami mukene en aye ma wan waneno tye ka time marac i Agago district. Separation of power ni lutela ma kiyerogi-ni twero ma gamente omiyogi pe kipoko. Aga gubed caa ni power opokke ko kun speaker office pa speaker omyero kubed independent en aye omyero kuket council en aye omyero kubedi owek owek council kubed independent ma weko district executive committee all accountable ni gin aye keto executive pa Aleu ma en aye telo wi won kom ma en tye won kom abic weko committee ne tito ngo ma gin gibedo i office i nge dwe aryo aryo bot nyim councilor ki ur mada. To inform people of Lira pa Luo ki jo me Agago district ni latinnu ma gilwono Ojok Samuel Gitang has been completely compromised to an extent ma council has lost their power. Kero gi council dong peke pien won kom abic gin ki, ki speaker gibedo kacel and they are all contractors. Won kom ma leyo dong ye oro wa speaker delegating me cito i function workshop. Ci eni ada dok speaker kok i council meeting dok weko dok councillors checking and balance executive weko executive all accountable bot council peke so the speakers has become a, a chairman speakers and as a, is a briefcase speaker pa won kom ma won kom dong mako mere calo briefcase lak kede so this is a total disgrace to the people of Agago ma atamo ni the message we are sending out me waco ne ni kwir ma migwu opoto oko including even wan councillors me yero jo ma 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 council speaker ma tye i side pa won kom we have learned it we have made mistakes and we promise to correct ento gubedo caa-ni ma wan wawaco ni wa correcting we are correcting the new government this is a dead year above all won kom lworo tic ki councillors abic won kom has redeemed his integrity. Ba ecako tic ki councillors wi kom adek aye. Pingo en lworo kadi kacokke mo keken atye ah lwong wi kom adek obin omiya tam. What about why can you not call councillors abic ma sub counties eni weng ma agago gi oyero gi ci ocung pigi ni. Pien en ngeyo ni councillors abic miye tam matek councillor abic obipenyo en kit ma en tye ka tic kwede ki councillor abic ngeyo gorone. Wek obed can otoko piny. Tamo ni dong ka ilwongo wi kom adeki dong umo ko councillors o. So structures pa local government wai ni councillors abic ye miyo tam ki won kom proposing miyo recommendation and resolve issues. Kube can pe ka time. Ka loko mo keken obino en emergency lwongo wi kom adek obin kede. Pe te loke ni pe omyero oti won kom adek. Kuti ki won kom adeki basing on line of administration ni councillors abic must be informed. So gine pe tye ka timme. So lwak me agago, councillors me agago tin gujemo pe me donyo i ot pien wan pe kitye ka culowa ever since wadonyo i office. And tin ma watye ka lok ki dwoni me niangowu wek ka councillor mo me pa tongo kanyo okoko can me omoro okoko can pe itamme nongo tye ka koko ki botwu keken it is district wide. Alego lwak me agago ni iye ma bino wuye lutela maber. Nen gubedo caa-ni won kom goro ma kede ni driver mo ma mua me Agago District Local Government okati ku resigning okwany nomination form reto won kom o just a driver of a local government romo reto won kom abic Aleo oko Aleo has lost focus Aleo has been a cow but this cow is not applying it well in the political heads of the district so atamo ni acwal dwana wek kun wunge the state of affair i district apwoyo.